Jacob Timong lapen Ronjit be KCS semen pen politics ke patu alam ke klan. Sarim Hanse ke suka celanga hempen ke kajoya jok apia potum manghuprong. Rakia marpen pen bang hinia bang purai kom sai khiari deng kachingnang. Kardom bini prime time berta long pen nilisang pi marvelous rong harpi. Nonarju ikta berta angton pen. Zonal Karbi Youth Festival nangkilia porhu Jacob Timong lapen Ronjit beatum ke KCS semen pen politics kapathu ponalam kiklang. Bangso lama putak batumia por Dongkamukam Town Area Committee APHLC atum pen Greater Dongkamukam Press Club asai hemalong Pherangkia mai kangnipo. Dongkamukam Town Area Committee APHLC atum pen Pherangkia mai long lam theke paklang ponki kidam tang chitini phaing koira trogarni Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang amithang Facebook along Bordongka North Dongka Ghilani lapen sojong la rong phorong along pen APHLC klembang phu klembang phiatum bang thomkep sose BJP along kachipo ogdun puke ahok kalipusi ningjepon Kecheng si alam ke non ZKYF nangkilia por hut Bordongka North Dongka lapen Ghilani sojong pen tame ZKYF along kachipati dunjia phan unit ke sengjia phan Jacob Timong lapen Ronjit beatum patirpi ponsi rong phorong asar phan kido palesi chingwailin ponlo La solong KCS along ason kinangji a hormu hortar anke Karbi Anglong Autonomous Council CM achor kachitiron PC pador dun thai popusi kachingwai kachingsai long than ponlo lapen rong phorong asara tumsitame ningkarong pen di phurong supi andam si man peng pidamlo Karbi Anglong Autonomous Council CM along kile dama hutke Ronjit be lapen Jacob Timong atuma bangke KCS a members atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council a members pachikrong si BJP along chipa ogdun lo pusi alam paklangro Ronjit bela pen Jacob Timong atuma phan KCS amen pen politics ke pathu pon ke sodak pen insai nangji la pen Karbi Anglong Autonomous Council CM amethang Facebook along bang thomkep se APHLC atum BJP along chipa ogdun pu alam the ke paklang alam ke ahok kaliputa ninje ponthu asi hormu horta penangi an peri pandang blok CMP si tong pandang konon popo alang di cecak lo sih itu bang kong ke bang modin tampen CMP apan kacoro bidan lagi upaya yok sih ingkoran cek pani alang itu dipudam pen alang itu hadak lerok pen ke laki sias alang bang ke dicek sih haladak ke Bordongka tu Nordongka gelani sayong alang itu pen bang kong ke Post sose amuni ratum HRPC pen tene BJP long march lo abang si hadap ke klenom ram company seizure labang so ke jutang jubak amen pena bangkel itu politics watuni dan ne akan matan so politics alam banan ni dahelo kasi hala bang so ani tame tenangan atum bangke EPSLC kom ke amen ta members ta bilang apen tum teng ta teng onong ni pilna ala ni tum dia jasmet pet langkang lu bukan teh kapal hem kok side si cicaran lu lapen jalan itu afan aku som jutang jubat ning ke dokumen sila bangso jutang tuang mungkin wan pen alang itu pan politik sa kung dapat tim dam labang ke receipt itu tamen ning tu cepat langkang itu lo lapen ke itu APSLC amen ke koi bangke alang itu ma Ronjit be ke hai lo jakku be ke hai alang itu pan aku som mon iklet dari konstitusi ini News Report Karbi Anglong Live Lakha ingko rahini Sarupathar constituency angkang paglangso Lakha hini Sirbomu polling station kaparlopon sart hebea rong amikar Dilip Hanse lapen Purlima bepi atum asupo dakwam sar im Hanse kedamtang surihini raingko raisia ningkan pen kisu kachalong logajok se kachalang damchi aphan pura deithor arlong chu akurusar mate amandira long an ponlo Bonda kiso abang kimi det pen ajok kiso kachelang boma hempen kajoyamat non puanta ahemta nangkachelele derajok asar pila pen asar buratum manghu pronglo Lasisar imhanse phan badu abang phubang phiatum let heglong abang aling setame ningkeme pen screen along ke paklang pon 69015 60866 6002518 044 aphu number along nang bertawek thabusi
ham phang asong do ana phanta kisung ki phode ra hem tun mate sar im hanse asar pi asar bura tumpen chuning report jadi tembari dembom dah long tidem sekede lo sinane tumhan macam tu phalang ko tung ini region tha pe ya lo long lo kulote angke mo pulang guru yan itu ya lo thong ti pena pinang than ing no yan itu indong no long lok ti dong di putih la ketet Isu kecilang katura kisiksa bangke lalo kabit hektik lapian ke alang litum kabit hektik lapian ke jumuwe ke chongda chutilulok se ani bangta joparni jopedap talasi kichu lasi kithe ke dingdum sambe alang litum phan rabdun te ma rabnang po busi nili chunirelo CM EM puno MP MLA puno lapian ke Karbi Anglong kithe ke dingdum pusitame धर्मो के लके न मजूद को के लपेन के नाले तुम राबदो न संते मा पीदो न संते पूछी राब चितो पेन Sarim Hanse Phan Kisu Kachilangjia Phan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Local MEC Kadom Tirangpi MLA Dr. Numal Mumin Anparta Ki Ongdong Council Kacharipon Kithigi Dingatuma Phan Nangravek Tha Pusi Sar Im Masarpi Sarbura Tumpen Phirangketum Athengno Kachuning Ripon Pido Balipat Harpen Projenterang Karbi Anglong Live Circle Inspector Number Saikia Atoya Tengpen Khatkhati Police Station in charge Nitul Saikia SI Amar Jyoti Sharma SI Biman Chetia Tum Japon Linsi Chokumara Tumpen Chelangsi Kiri Kakruga Sai Dengponlo Bang Solong Bang Hiniari So Tum Phan Raki Amar Pen Pen Nep Inang Ponlonglo Birta Kilong Atengke Raikom Saikia Tum Joy Joya Birta Kilong Atengpen Gotam Bastia Nat Pen Kibang Ihum Yamaha Motorcycle Phan Khangsi Ritar Lip Dunlo Bang Sohut Bang Hiniari So Tum Longpen Plastic Ahom Homni Honte Meme Heroin Drugs Longponlo Kachinang check ari so tumamen lake Jamal Hussein Abdul Nur Asopo Barma Kem Dipapur Asor Lapen Abdul Kadir Kalitang Moinodin Asopo Notun Basti Lahorijana Sor Pupang Thekpen Nep Ingnang Poncheglo Lapen kine ponlong check gram 14.60 heroin drugs lapen Yamaha MT motorcycle tame Raikom Cycle tumpen Chaparideng ponlo Buka janpen nanantirang Karbi Anglong Live Lakhan koira Phonilip constituency ke parlo choki hola hawarlong kedo nongnam ka chethang klong kalioni mate phonglang solang roilong akhoi puta pen choki hola pangti kruarong langpro dingpi picnic spot along an kadokwe kilometer ke thombak kahilo langroi suding rafting pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Surjarong Phar Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Nilip MEC Pobidra Rong pilapen ongdung arisangho bangsohu chatongdut Akhoi puta pendak lang proding pi picnic spot along ke phonglang solang roi suding telong pen check kai pho aphan telong pen kachilowar sai kimi adim ke paman ponvek jipu matha ponsi protection range squad range officer east division chingbai ronghang kabor iplapen northeastern silonijan forest range ACF pranap teron bugijan forest account beat officer William Terang lapen ari sangho tum kachirap kachitodun Bangso bamboo rafting mate check kai pho phan atelong pen kaso langpro dingpi picnic spot phonglang solang roi suding along adimaklong along an Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Nilip MEC Pobitra Rong pilapen ari sanghotum adimaklong along an langdamsi isi langmesen tu hokpon Prabjin pen arji kiding aphan langpro dingpi picnic spot ki paman vekje phan sai deng pon sirakpo penalam pen chot kali akam pen kadokobe phan pa theglong je phan isi pen isi saya mong deng pon popusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen nje pon laso pansi ka pache thangye phan kumuji phansi lasge ba lasin liga matha bangke lada borkung darap mo tuar non la puja phi cheng lasu cheng pen tangdet phi laso tangdet pen phi laso tuar kang pulo chibine sarvan ban pen laso
Atilong langroi suding kapi junji phal laso rafting adventure laso kapelang ye phan alang liye non ke million do future si 20 million do plus lasi future ino la ke la ba ke Facebook ke duktik lo hai lasi wala ke thiam ni na chini pho selang phan ke ban je phochi Karbi Anglong kai si Assam long Nori sang bong ba India long son Karbi Anglong ka du pura so pe je thangi phan selang phan ta ke ban je phan li mo pen ma khamo Nilip MSC constituency ke parlo choki hola angkang lang proding pi picnic spot along isi kijui meme kilang meme la anchot kalisi tilong pen kachilo dim borpung tarapung kacheleng atwar non Durga Puja phi pen towar kaslam chengphit aso towar ke tangkang puarni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phan wansi laso dim ke paklang je phanili mathapon laso dim Karbi Anglong along ta bamboo rafting adim kapachathang je phan tilong kachilo long Chief Minister aphan banpo Nilip constituency along hendo pining pending kan home ke propose se playing at apida Karbi Anglong Autonomous Council along ke Nilip constituency pen ning ka chethe pen rat sikithe rat pen jitang wai pen ka chetoi duna phan EMR pu long dunde sita non a phong ke Nilip constituency IMEC Pavitra rong pia phan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahim pen pherang ke karjo hudisi ning karong meme abirta ke pitekang ke EMR pu ke do a constituency ke Chun un e sida EMR pu ka ve a constituency along ke ason kaching thor awar cycle long pusi ningje pon EM ave pin EM do bom consensi long ke chunone ta EM ave pin pen dak sayang de kapre tuar pen chenglok angon madi center pen chenglok school building pen chenglok community hall pen chenglok dak sports complex pen chenglok kapre ka sayang de dak claim bom lo lasi EM kita avidat sta sayang de kapre claim bom lo EM ke do ye fan ke kapelong ye fan ke nilta kai ke pata nili Pavitra rong pilong si ba nili bahawar arara tumanong sinirta setondo Choki hola pen Sonjit Krola pen koila mati pen Samson inti Karbi Anglong live Government of India room ke do Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises Promotion Council of India along Dipu arong supi arlo rong pirbia long ke do Karlitang megwe ingleng lapen dimitiron piatum asupo rup singing leng aphan Assam MSME PCI along dunmai pu arpu pekmonsi Karbi Anglong aphan isi kemesen anong e ban pilo Athema labangso MSME PCI along kedam tangar ni penta Karbia khaya phan lapuson warsai ki bipon mate lapuson anghoi kachapalong dun abang abilang tahay asinon maloma kai long thika bakuli ki claim amonat kapaprang gaching thurdun bom abang pu rupsing ingling aphan micro small and medium enterprises mate MSME PCI asamangkang pi kilang chari ponji aphan dunmai phuarpu pekpon tam Ingling asang ho phan Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di mahasaw long ri ke thom kilang chari ponje phan si angsong pen arpu pekpon no pusi ingling asang ho pen birta nang pachini dun Lapuanat Karbi Anglong along labangso MSME PCI kilang ponje phan Karbi Anglong district of Harman Gobin ingling aphan mai phu lapen Rukasen ingling aphan dun mai phu arpu pekpon no puta ingling asang ho pen birta nang pachini dun Karbi Anglong Radaphan Micro, Small and Medium Enterprises PCI pen Kachira Block keduan abangke Warsai Kimi Longponji puta Assam MSME PCI dun maipu rup singing leng pen nang pachini dun thu News Report Karbi Anglong Live Kedam dang chitini phain koira sirke barni la khain koira si Borjan constituency langki ik LP school ahong chatai long Karbi Anglong Land Protection Committee pen rong cricket home arong asar atum pen chelang si pherangke mai ke phapon bangso phi kedam dang chitini phain koira phorni Karbi Anglong Autonomous Council Secretary CM Tarolong kachetong dam pen kelong dam alam the puthak ningkang samse kachepaklang pon hadagara atum pen pherangke mai long ke jong pon ke Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Taro asang hopen solar project kibi ponjia dimalong longle pata do edlo pusi kipu. Bonta ahok pet ke rongarat ke phan kep mate phaning koi baksi do chodlang. Tangte konat pensi pata do edlo pukipu long lok lo. Mate joy pensi pata semar lap maputa ke jong
padu pon pata ka chiklem ji aphanta nang litum si ason among padu thu asi compensation atangka pijoi pu abangke chokche pata tuma phanta pi et nang ji lapen geotech photo ke en mate list atuma phanta pi bek nang ji athe nang litum council atum si nang ke toy geotech photo pa en toy ji aphan puta pherang ke amai long ningche pon Borjan constituency ke yem surjorong pharta ar pudulu athe rada pharman kar jabji phansi alangli phan rat pen chitoy dulo bonda non ke solar project ke parlo alongle borjana sorsi naga tuma phan longle chojor lapu akoi nangki pia puthak sodak pen pinremlo lapen da ke do hawara rada phan dia nang chuhang nang ji lapen compensation atangka stame pabat nang ji pusi council kachari tuma phan pachini ponthu Ilitum Karbilong Autonomous Council tum kalili kalang lang rong sordom fan la solar project parlo sam nang ke bokpon tangkai mon nang ke pakpom pini 1,75,000 tu alang tum kipu ke kenang kene ye ke lake chok che alang tum mithang kar bihan ke rai kom fan kali pusinil tum jongpon thebun athege thoden long punoi kajironga along punoi bate hol numunigor along punoi hadake emon dok tu ilitum adung helong name 20 lakhs to 29 lakhs ana tangka kipido boivita menili tum karbiang dak solar project parle along ke non ta 1,75,000 si kit hectare ji pu dam tang secretary long dum tong dam long ta ni tum han la son senangi pudun la penam par ke ni tum papa thelo kali te nang cm ye mana chingkin nili tum pini labang so poisa long nei be pini nil tum kache dak ki song nang dei alang tum si lake nang panong bisi lane mon alang tum si nang pinai lake nilum ko hang nei kali alang tum si assam land valuation ek along ka alang tum si kache nilo hala soron alang tum chola litum kiduke lagra bhani tum imek nang bin the labang litum komentoni tum kroy nei athege alang tum si pini tangka kiduke lagra nang tangka pinai athege alang tum hem dak pen along kre ke dam lobute ke joy ke kali hala dak he long le china mile pe non nang litum dipulong name par bikha long ho dak 40 lakhs along le amondo lasang hak nili tum name rong along name naine mission adin sidu daming tulo bulute hadak name age kom nai tum lakh khoba along le anam te namne te nili tum ela bangso along le lasan phada long le chelong le pute nili tum 1,75,000 5 lakhs pute nili tum na pela nola 3.5 lakh paisa nili tum kache ko war phoke bir thea donara aling thi ding tum lada gari dami gari na pachi je lada emcm bir the bare be piso aling the film piso also lada wang e hala haya tum intela so you test yen ben pini kunalo approve kilo pini ani lada ye tum mithang yongjung along arak atum tami putata du pakpi kisimala tu puta vi arong puta vi arong sig ong sidami alang tu abang ke puta de elu pus ke ninge pini kansera so bo phira me kuna puta lo do ni tu malong 100 pen 20% da puta do ta hai tema di sihe dala si kansera long sig thi bang pi puta de elu so puta de da pru bang ke nang paklang nai la da la pen along li along wang nang ji alang tu majong sida puta do pulute along le do pulute nang tu mondor sk wan vira dahalo ni long le dahalo phakku fisar pe chukle madim por nang si yong thek nang na pe alu compensation poisa ola yo pu bangala ni tung khoi long li pulute la ke li lam bojar gali long li pulute adima klong chi sin nai tasi alang li tu male the thong kep tum stame nada along le do pulute adimak long siya wek nang ji ni tum rong asar tum hello hakhi sabut council long hakhi sabut ni tum hello dak long le do awe puni tum chini alang le tum nasom karbi khai ban choi nai ang song ben kam claim po jong hu po la bang khai pa mang hu bang ke ma thanang ni tum chini ni tum da rong asar pulute ni tum ke kidu ke la himi jang re phani tum kalana kala hona tum long le phelang pa sitang tum ni tum rong asar dum ta lasi la ani si jong lamate ani oi lagi bo phe jong nang ko ji sa la council long ke secretary no pe the ke thenai lo langli bang ke puta de elu usi ni to manang ti ni tu nge puta ve de arong puta ve non ni lia arong da me sungun bo pe ni li sunget elo jalang itu bang ang song e puta klem e non rong so pa mang hu le ko na long te itu borjan mane bordara long ke long le jor attitude usne ko consider so ki jor ke ko ma lo ne
potak kipi komalo ne no solar project along kani tunge longle yorje longle ke jora dimak plong ke ni tu chini Dilai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tanda pini prime time abirta bangki lapang si kang ton iglo, dumithak me kardom.